Reaching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly, I can fly. I can fly. Sengaq langan masih belo gati, kejar cite-cite mase depante, sangke bau jari sarjane. Mbe lain ke anak nu, ah? Dateng langan Jakarta, ndeqn tao base Sasak. Pade ndeq sede ape ke doang taq mangan. Mbe aran lain, menendang kemelet ngupi. Masih hodaq, masih ye sede ni. Ya tengawis, begemelet ngupi. Mbe lain kanak nu, ah? Gigi ni taoq nunggat, kanak ndeq araq dateng. Pak! Mbe yen kanak ni? Waraq ruen penggitan ni. Pak! Oi, Bapak di sini. Ada Bapak. Bapak sakit gigi nih. Lanjutin dah ini. Nanti anuin kopi Bapak ya. Iya, dah. Sakit gigi Bapak ini. Pak, temen-temennya Ratu mau ke sini, habis ini. Emang punya temen nih? Punya sih. Oh, iya. Itu udah mateng, Arya? Belum. Ya udah. Kalau anu, nanti dah kita ngomong sama teman-temannya. Betah kamu di Lombok? Ih, Ratu nggak betah di sini, pengen Jakarta aja sama Mama. Oh iya, ini padi kita dia rusak. Kini dah kopi Bapak ya. Iya. Nanti Bapak mau ngambil jerami dulu. Iya, ini kebun si Japar nih. Bani mungkin jaq tame. Bahaya, ada. Masalahnya si Japar nih sangat. Dengan nih merengah, begitu loh untuk berharap. Nyerah, arahnya. Alah. Menarik. Nanti nggak pindah di kerem-kerem ke toko. Iya, oh, alah. Ada cak buah datang sekediq ke gerak jam ke di sana konti. Lantai baik, salam Pancasila teh. Dengan ini baik terus kita salam Pancasila, Bos. Kenapa sih, Bos? Ini begini, Bos, Bos, Bos. Ada nawak. Ada nawak, bejulu. Gampang, mana sih siapa? Bukan merah, pade ni. Pade ni si Japar mana? Nah, mana sih? Apa tadi ni si marah, elak ke ni? Gerah. Ni manis ni, marah ni, dia paling manis. Aduh. Udah ada manis, saya dah happy nanti. Ini sangar-sangar. Ya, Mas. Daruan, daruan. Puruk-puruk cewek Jakarta. Itu begiliran tanah. Giliran ini. Kamu 2 menit. Ada cewek tuh. Kamu semenit setengah. Kamu semenit. Aku 5 menit. Nah. Assalamualaikum, kembe. Kita kata ada pada-pada tuh beriak tentang toko. Salam Pancasila. Salam Pancasila. Hei. Salam Pancasila. Yo. Ape unin kanak tie salam ape ndeq noh tajah ngaji. Nane jaq. Sakit gigi engke. Punya dia kumis bapakmu, Ratu? Katanya bapakmu galak tuh. Hei! Ape aran unin? salam ape ndeqman tajah ngaji, nane ya, ngaji. Yo, iyo, unine leq TV-TV lo. Sakit seneq kene ndeq tataek lengan tiga. Nek, nek, parah. Nih. Mbe lain, ah? Lelah kah? Ngelolos jaga. Lelah kepelai. Mun bau jaq janji nuah. Lelah ndeq naraq bae. Ah. Mun kendaitan jaq janji. Ya tatak doang anu, aperan naen. Kanak saq dateng ngan Jakarta tie araq bae batur ni. Aduh. Sakit gigi gitu. Ni dah. Ni tiwek, tiwek ni. Nonton dengan sakit gigi. Kah beni ketok wah malik. Wah, turun meh, guleq bilin batu-batu. Salah geti bapak. Tuan Japar nih, Bun Semet nih. Ada efek anak-anak wah. Ya Allah, mudahan pendeq-kendeqan. Keserem run mati kance Semet nih, ya Allah. Melen pelai kan anu kebecat naro. Ndeq naraq be bau batik ini sekeq juk main. Ratu piran toloq ember juk tu aran anak ini. Ya, bentan lelah bapak. Ndeqn yentan dengan koloq ember jage ni. Araq. Oh, lain kanak ni. Jadi garing kanak ni. Ndeq naraq juk teh. Kurang ajar nah. Ndeqn tao ite jari haji. Ya, ini HP ini. Dia apa tuh, tam adik baru? Kerah kene adik. Ada kan juk ni. Kak mukul leq tono. Ngumbe terus nengkene aku jaq ku langsung ngulik bu HP ku madean tono. Kak nyamar entan kan side jok ketopong tie. Terus? Terus nani langsung juk tu. Ndeq tetanduq, lueq kan kance toneq juk tie. Ndeq tetanduq pasti. Adik wah ketopong tie meh. Adik? Adik wah. Doean kau. Tenang. Soalnya ketopong beruntungan araq emas nih. Oke, oke, oke. Mutiaran due, tindik telu, tiga, empat. Daripada engko aku tetetek serang kulik be mai. Ya kulik. Bro. Iya, Bapak ngapain sih dikejar teman-temannya Ratu, ih? Bapak sakit gigi. Lagi dia sakit apa dikejar itu teman-temannya Ratu, ih? Ribut lagi bilang salam apa itu? Salam Pancasila. Iya, kenapa bilang kayak gitu, kayak orang ndak sekolah aja. Ya mana Ratu tahu, tapi jangan kayak diusir teman-temannya Ratu. Ya udah, besok ndak usah diuber tapi dipalek ya. Iya. Oh, jini girang netekan nae. Serem. Kalau tetek nanti kepak. Nah, nyedah-nyedah kepak meh. Kalau tetek pada wah kepak. Oke, lanjut. Ratu, ada kopi? Udah matang tadi itu? Udah, Pak. Ya, mau ngopi dulu. Iya. Capek ini, sakit gigi. Aduh, sakit gigi. Itu kepala, Pak. Oh iya. Ini kopi. Salam Pancasila! Iya. Ndeq nien tane ancol ember jaga ni. Ember. Ember ni jaq, ndeq ie. Ah, ulang ndeq tajak uni. Araq. Oh, lain kanak ni. Op dulu. Halo, kembali lagi dengan kita MK Lombok bersama rekan saya, Bang Emet. Ini kebetulan kita ketemu sama yang punya sawah, guys, ya. Ini yang punya lokasi. Punya lokasi, guys. Yang punya lokasi. Bapak siapa, Pak? Bung. Bung, Bung. Bapak Bung. Tempatnya kita pinjam, Pak, sebentar tadi, ya. Ya, ya, ya. Nah, jadi ini kita dari MK Lombok. Ini teman-teman kita yang di belakang, kenalin juga. Ini ada Bapak Bung, kalau yang ini Tomo. Oke, yang sana. Yang belakang. Doyo. Agus Kinola dan Oci. Oci. Oke, ya, terima kasih ya, Bapak. Ya, ya. Oke, jadi sampai ketemu di episode selanjutnya, tapi bukan episode selanjutnya, tapi di film selanjutnya. Ya. Oke, dah, bye, tetap saksikan hanya di MK Lombok. Dah. Jangan lupa di-subscribe. Jangan lupa di-subrek.